Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Jesus, kastam kadi lattan, Vic? Nga, ania, Tatang? Imbes koma nga agsapulka iti trabahom. Agsapsapulak met, ngem awan met ngarud mabirokak. Pasig met nga awan bakante. Ania? Wen met. No adda man mabirokak a bakante, nagadu met ti ammoda. Kasapulanda met ti experience. Isu daytan ti ibagbagak kenka. Nga ania manen, Tatang? Sermon manen a kunak. Pinagadaldaka ngem nagballog ti inaramidmo. Bulakbol, ania nga ita? Saanka a makastrek iti nasaysayaat la bassit a trabaho? Saan ngarud a sumrek idi iti ulok ti adal, Tatang. Ay, Apo, aya. Adu la amin a rason a kunak. Isu a dayta, aganuska iti kastoy a taray ti biagmo. Isu ngarud nga agaremak iti baknang tapno nagin-awa latta ti biagko nga uray saanak nga agtrabaho. Asino met a babai ti agtatakkon kenka? Sus, diyo la ammo, Tatang. Nobiakon ni Gemma. Ania? Mangopisina. Isu nga inton agasawakami, awan parikut nga uray isu laeng ti agsapul. Apay a nalidayka manen? Nakaturong iti nalawa a tao ti imatangmo. Sorry. Oh. Adda kadi nagbasolak? Awan, adda la malagipko. Ti kadi manen napasamak kadagiti nagannak kenka? Wen, nagsaem ti napasamak kadakuada. Nagkiddanda la ketdi metten a napukaw iti biagko. Nabatiak nga agmaymaysa, ta agmaymaysaak nga anak. Nabayagen daydi a napasamak. Masapul nga awatem koman ti amin. Lipatemon ti nasaem a napasamak kadakuada. Ag-move on kan. Nalaka nga ibaga ti kasta ngem narigat gayam nga awaten. Agmaymaysaakon iti daytoy a biag. Ania koma ti pagdanagam? Addaak met. Saankanto a baybay-an. Sorry. Ngem narigat ti mangnamnama la unay. Nangruna ket saanta met nga agasawa. Oh, di agkasartan. Ladingitek. Ngem saanak pay a nakasagana iti dayta. Gemma, ay-ayatenka. Mariknak met ketdi. Ngem saanak a nakasigurado kenka. Amangan no dumtengto ti aldaw nga ikalangnak met laeng. Ulitek. Dinto mapasamak dayta. Ikarik. Nalaka ti agkari. Ngem nagduma iti aramid no maminsan. Ket saanko a kayat ken amangan no saanko a malabanan ti ladingit nga itdenna no mapukawka. Gemma. Sika laengen ti nabatbati a gameng wenno makunak a mangipatpateg kaniak, Vic. Ket sapay koma, ta dinto agbalin nga ubbaw dagiti karim kaniak. Ania man dayta kanta a dengdenggemon, Gemma, balasangko? Kua, Auntie, pangliwliwak man la iti bagbagik ti panagdengdengngegko iti kanta manipud ditoy cellphone-ko. Malaglagipmo kadi manen dagiti nagannak kenka? Wen, Auntie. Addamok a pamuspusan tapno maiwagsakmo ti ladingit a marikriknam. Ania dayta, Auntie? Dandanin maungpot ti bakasionko manipud iti trabahok idiay Dubai. Ket ammom kadi nga adda napintas a damag nga inyawag kaniak ti boss-ko? Ania dayta? Nag-resign gayam ti dua pay a kaduami a Pinay ken Indian national. Ken diay kaduami diay opisina, ket idiay balay da boss. Ah, kasta kadi, Auntie? Ay, ket kunana a sumapulak kano iti kaduak nga agsubli. Ha? Ket sikan ti ikuyogko, isu nga agtignayka itan. Kaduaanka a mangipagna kadagiti papelesmo. Adda man damagek kenka, Vic, barok. Ania daydiay, Tatang? Kasano kapudnom ken Jema? Napudnoak, Tatang. Nakasaganaak a mangikasar kenkuana. No la ketdin ta kayatnan. Ammom, nagasatka la unay kenkuana. Agmaymaysa nga anak. Ket adda met bassit tawidna kadagiti pimmusayen a nagannak kenkuana. Ammok, Tatang. Isu a saanmo koma a pagang-angawan laeng. Kasano a pagang-angawak? Ket nabayagkamin nga agayan-ayat. Idi pay laeng sibibiag dagiti nagannak kenkuana. Wen, ngem masapul nga agtrabahoka met. Ha? Saanka lattan a mangnamnama latta kenkuana. Wen, agtrabtrabahoak met. Ti panagbarbartekmo kadi ti ibagbagam a trabahom? Nay, saan met a, Tatang. Sus! Ibagbagakon kenka. Dakdakkel ngem bagim ti babawimto no mapukawmo ni Jema iti biagmo gapu iti bisiom. Saan met a, Tatang. Basta, sumapulak iti trabaho. O, ania ti planom? Kasano ti balaymo? Auntie. Nabayagkayo metten nga agayan-ayat ken ni Vic. Saan kadi? Sibibiag pay la dagiti nagannak kenka idi. Kua, wen, Auntie. Ket ammok a magustuanda met para kenka. Kasta ngarud. No ngata agkasarkayo nga uray iti hues wenno mayor laeng. Ania? Wen, tapno iti kasta, adda patalged amin inton addakan iti adayo. Agkasarkami? Agdennakami ti sumagmamano nga aldaw kalpasanna pumanawak. Wen. No masikugannak, kasano pay no agsikogak idiay abroad, Auntie? Wen ania? Ay, diak kayat, Auntie. Saan nga umdas a pagtalgedak ti relasionmi iti dayta nga aramidek. Ta uray agkasar wenno agasawakami no agaramid iti kalokuan, mabalin latta. Ket kasano ngarud? Kayatko ti umadayo a nawaya. Ken panawak met a nawaya. Iti kasta, nalaka laeng ti panagsinami no bilang. Pasensiakan, ha. Awan latta ti nabirokak a trabaho. Pasig nga awan bakante. Kasta kadi? No adda man makitak a bakante, kayatda, nagturpos iti college ken with experience. Dayta ngamin ti dakesna ita. Ta awan naturposmo gapu iti panagballongmo. Uray saanak a nakaturpos, ikarigatak ti sumrek iti trabaho. Kababain met kenka, a, no sikanto ti adda trabahona ket siak ket istambay. Wen, agsapulka iti trabaho. Tapno duata nga agtrabaho. Ket makaurnongta iti pagkasartanto. Namnamaem, Gemma. Saanak a sumardeng nga agbirok. Wen, ta kayatko met ti maikasar iti sango ti altar. Uray siak met. Ket ulitek, saanka nga agdanag. Aramidek ti amin a kabaelak tapno makastrekak iti trabaho. Ipakitak kenka a kabaelanka a biagen ken ipayan iti nasayaat a biag a di mangnamnama iti tawiden. Ania? Nagmalmalemka a nagsapul iti panggedam, ngem arak ti nasapulam, kasta? Ha? Ania kano? Ay, Apo, ay, isu met, nabartekka manen. Ania a nabartek? Saan met a, Tatang. Nakainumak la bassit. Bassit dayta? Agbasing-basingka a magna. Saan met a. Sige, Tatang. Mallatiwak man idiay ayan da Gemma. Mapanka pay laeng idiay idinto ta nabartekkan. Oh, ania ngarud koma? Awan met mangiparit. Agbainka koma met kenkuana, a. Nagsingpet. Ita, bartekka met. Unay ta bartek. Pudno met. Mapanak ketdin. Agsermonkayo manen a kunak. Dikay pay la ngamin nagpadi wenno nagpastor idi tapno legit kayo nga agsermon. Ania? Nabartekka? Saan. Nakainumak laeng. Pinagustoak laeng dagiti batchko a nasarakak. Kunak la no nagsapulka iti trabaho. Isu met. Ngem nagkikitakami ket pinagustoak ida. Nag-shot kami bayat ti panagpipinnadamagmi. Koma, makastrekkan iti trabaho tapno makaurnotan. Makaurnongta iti pagkasarta ti kayatko a sawen. Ta no siak laeng, diak masigurado a makaurnongak. Saanka nga agdanag. Sumapulak. Aramidem koma, Vic. Ta diak kayat a mapukaw ti bassit a natawidko kadagiti nagannak kaniak. Saanko a kayat a basta busbusek lattan daydiay. Sika ti makaammo. Isu a pangaasim. Agbirokka met iti trabahom a. Saan la dayta agbarbartek ti ar-aramidem. Saan a nasayaat ti kasta. No kasdiay met laeng ti boyfriend-mo, umannugotkan iti singasingko. Ipagnamon dagiti kasapulam a papeles tapno makapaggiddantan a mapan. Wen sa, Auntie. Ne, amangan no yaleng-aleng met ni Vic ti agsapul iti trabahona, ta namnamaenna ti tawidmo. Saan met siguro. Ken saanko nga ipalubos nga agbanag awan kaes-eskan ti natawidko kadagiti dadakkelko, Auntie. Hustoka. O sige, Auntie, mayatakon. Ipagnakon dagiti requirements-ko. Ket ania ti planom? Ipakaammomon ken ni Vic daytoy? Saan pay. Ibagakto siguro inton ag-flight-tan. Ita a panawen, saanen a nasken nga agpilipilika iti trabaho. Nangruna ket saanka met ngarud a nakalpas iti kursom. Nagrigat met ti kastoyen. Basolmo met laeng a. Tang. Pinagadaldaka ngem ania ti nar-aramidmo, nagbalballog. Oh. Saan ngarud a sumrek ti adal iti ulok idi. Isu a saanka nga agreklamo ita no marigatanka a sumrek iti trabaho. Kangrunaan ti amin, saanka nga agpili-pili. Ania met ti kastoy? Ania met ti kastoy? Sika ti lalaki ket masapul a sika ti mangbiag iti pamiliam. Tatang. Saanmo nga ipabaklay ti amin iti agbalin nga asawam dayta a pagrebbengan. Ta amangan no dayta ti panggapuanna a mangisina kenka no makitana a saanmo a kabaelan ti agpamilia, ha? Nakarubbuatka kadin? Wen, Tatang. Anusam ti trabahom idiay? Koma ket nalaglag-an a trabaho ti ited kaniak ti engineer a kontraktoryo, Tatang. Nalaganen ta checker ken bodegero. Ngem uray timekeeper laeng. Ania? Ay, sumardengka man. Saanka nga agpili-pili, kunak met. Agyamanka ketdi, ta saan nga agkiwar iti semento ti trabahom. Ania? Ay sus, dayta ket ngatan ti saanko a kabaelan ken diak maanusan. Saan nga ammo ni Vic nga agipagpagnaak iti papelesko nga ag-abroad, Auntie. Bay-am dita. Ngem amkek, gumuranto la ketdi no apay a diak impakada kenkuana. Ne, masapul pay laeng aya. Saankayo pay met nga agassawa. Ay, wen met ketdi a. Ngem agayan-ayatkamin. Nabayagkamin nga agayan-ayat. Ay, ngem ammok, saan nga amin a planom ket ibagam kenkuana. Ha? Ken kasdiayna met ngarud. Kasla dina ipasnek ti agsapul iti trabahona. Auntie. Amangan no kasdiay laeng ti ibagbagana, ta namnamaenna ti maurnongmo. Ay, saan metten a. Ay-ayatek ni Vic. Ngem no agbalin nga irresponsable, saanak a mumteng a makisina kenkuana. Dayta ti irasonmonto kenkuana, Tangay saanna nga ipasnek ti agbirok iti trabahona, ag-abroadka tapno dakdakkel ti sapulmo. Ket makaurnongka iti gastosenyo nga agkasar. Adda awag ti talkan ni boss. Apay ngata? Ama, agarem. Hello? Hello, Manang. Kumustakayon? Daytoy nasayaat met. Ni, nakaawagka man. Adda ngamin bilin ni boss kaniak. Ni, ania daydiay? Kayatna masigurado nga adda kaduam nga agsubli ditoy, Manang. Ah? Ay, adda a. Narugianmin nga impagna dagiti requirements-na. Kasta kadi? Wen, urayenmi laeng a rummuar ti passport-na. Ay, ket nasayaat ngarud no kasta. Ket no rush pay ngaruden ti innalami. Nangingina laeng a ngem okay laeng. Husto. Ngamin, kasapulan la unay ni boss ti kaduatayo idiay opisina. Ni, kayatmo a sawen, opisina ti pagtrabahuan ti ikuyogko? Wen, kayatna koma pay ngarud nga umayak dita tapno kaduanka nga agsapul. Ta kayatna, dagitay am-ammom ti alaen tapno saan a parikut. Ay, sure. Awan parikut ta kaanakak iti kasinsin. Wow, kasta kadi? Good. Kasinsinko daydi nanangna. Ala ngaruden, Manang. I-send-yo a dagus ti photocopy ti passport-na. Wen. Ala ngaruden. Bye. Bye. Ayos ngaruden no kasta. Ay, ti nasayaat, kasaritak ni Gemma. Ania ti kunam? Kumuyogka ken antim idiay abroad? Wen, kinapudnona, narugiakon nga ipagna dagiti kasapulak a papeles. Kasta kadi? Sige, no dayta ti planom. Kayatko a makaurnongta. Tapno adda pagkasarta. Awan maaramidak. No dayta ti namnamam a pagsayatanta. Ngem, agan-annadka koma, a. Nangruna ket adayoakton iti dennam. Talaga? Ket uray sika, agan-annadka met koma. Ngem amangan no ania ti aramidem no addaakon iti adayo. Apay koma nga aramidek dayta? Ay-ayatenka, Gemma. Sika ket sikanto laeng ti innak ayaten. Ikarik dayta. Agyamanak no kasta, Vic. Kayatmo a sawen, umadayo ni Gemma? Wen, Tatang. Tapno daras kano a makaurnongkami iti gastosenminto nga agkasar ken para iti masakbayanmi. Dayta, dayta ti ibagbagak kenka. Tatang. No koma ta adda natalged a trabahom, saanen a nasken nga umadayo. Wen ngarud, Tatang. Ti rigatna dayta, amangan no makasarakto idiay iti adayo a nasaysayaat ngem sika, ket isukatnaka. Ania? Saan nga adayo a mapasamak dayta no saanka nga agsalukag. Kua. No koma ta adda natalged a trabahom, panagkunak ket saan a napanunot ni Gemma ti umadayo pay. Addaan met iti napintas a trabaho ditoy. Ken kas nakunak, adda met bassit tawidna kadagiti nagawan a dadakkelna. Ay. Ken pampanunotenna siguro nga awan nasayaat a banagen ti biagna no agtalinaed ditoy, ta awan met ngarud natalged a trabaho. Kapilitan a dayta ti napanunotna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kalintegan ni Tatang. Ngem ania ngarud ti maaramidak? Ngem ti imbaga ni Tatang, saan met ngata a maaramid ni Gemma ti mangisukat kaniak. Saan a mabalin a mapukawko ni Gemma. Hello, Manang Mila? Hello, Rudy. Nakaawagka man. Kumusta ti processing ni, ania ti nagan a itayon tay kaanakanyo? Ni Gemma. Wen, ni Gemma. Kumustan? Maalami inton bigaten diay passportna. Nasayaat ngarud no kasta, manang. Picturenyo, ket isendyo kaniak iti emailko wenno iti messengerko lattan. Sige. Tapno ma-processmi metten ditoy ti kasapulanna, ti working visa ken ti plane ticketna. Wen, kasta ti aramidenmi. Kayat ngarud ni boss a makaumaykayon iti kabiitan a panawen, manang. Kasta kadi? Wen, manang. Sige ngarud, manang. See you soon. Bye. Bye. Ay. Napintas ti kaanakan ni Manang Mila. Uray video call laeng ti nagkitaanmi, makitak a napintas. Ay, saanko pay gayam a naibaga? Taga-Kabangibang laeng a barangay. Aya? Wen, kailiantayo. Nagkaadalankami ken nanangna idiay Memorial School idiay ili. Agasem dayta, kasla naigagara a nagam-ammokayo? Saan a naigagara, ta daydi panagkitami idiay ili iti nanangna ket naistoriana kaniak nga adda idiay abroad. Ti anakna? Wen, ket nasaok a kayatko met a mapan agabroad ta ammok metten ti rigat ti biag ditoy. Ket nangtulong kaniak, nangruna idi adda ti nagikkat a kaduada idiay opisina. Isu a nagkaduakami iti maymaysa nga opisina, ken isu ti talken ti boss. Kasta gayam. Wen, isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Agyamanak no kasta, Auntie. Ken maysa, baro pay ni Rudy. Nasingpet a talaga. Kumusta ti application ni Gemma para abroad? Saanko pay a nadamag, Tatang. Ngem naipagnanan dagiti kasapulanna a papeles. Ammom, Vic, adda panagduaduak iti relasionyo. Ania? Narigat ti aginnadayo nga agayan-ayat wenno agasawa. Tatang. Kaaduanna ngamin ti marakrak a relasion a kasta, agayan-ayat man wenno agasawa. Ta no saan man a ti mabati ti makaaramid iti madi, tay umadayo. Isu a pagangayanna, agsinada. Tatang, saan laeng met a dagiti aginnadayo ti kasta? Wen, wen, ngem ad-adda a dagiti aginnadayo ti agproblema. No saan a ti lalaki, ti babai ti masulisog iti sabali. Kumusta ti application mo? Madaman ti process na. Addan idiay. Oh, naguneg metten dayta asinnaaymo. Adda kadi parikut? Awan. Ngem no adda la koma ti pannakabalinna met, saankan a dumadayo. Koma. Ngem makitak ket mabayag. Satanto makaurnong. Awan met natalged a trabahom. Ha? Uray siak. No adda pannakabalinna, saanak koma nga madayo. Ngem gapu ta adda met arapaapko para ti masakbayan, ken para ti bangonen a pamilia, siempre, agaramidak iti pamuspusan. Gemma. Kayatko a sakbay nga agkasarta, natalged ti kasasaadta iti biag. Kayatko pay a matarimaan ti balay a pinanawan dagiti nagannak kaniak. Pa-renovate ko koma. Pasensiakan. Awan maitulongko kadagitoy. Ngem saanak a sumarsardeng nga agsapsapul iti nasaysayaat a trabaho. Malaksid iti construction. Ania pay la ngamin ti sapulem idiay? Anusam ketdin a. Agurnongka. Saan a dayta la agbarbartek ti ar-aramidem. Saanka a masaktan iti kasta nga imbagana? Ta pudno met. Namin-ano no kasta nga agsueldoka, dayta la agin-inum ti ar-aramidenyo. Naipasubo ngarud, Tatang. Ania kano? No maminsan laeng. Wen, makunam a naipasuboka. Ngem no linawas lattan tunggal sueldo ket agbabartekkayo, saanen a naipasubo, no di ket makunan a bisio dayta. Ania ket ni Tatang. Ay, no kastam laeng awan. Pumayso ti pagam-amkak a pagbanagan ti ayan-ayatyo ken Gemma. Dinto mapasamak dayta, Tatang. Nangruna ket agin-innayatkami la unay. Naistoria kaniak ti gayyemko a nanang ni Rudy no ania met ti kasasaadda idi nangruna ket nasapaanna ti asawana. Isu nga agmaymaysa a nangisakad kadagiti dua nga annakda. Kasta kadi, Auntie? Ay, ngamin karkarigatanna a pinagadal ni Rudy. Agingga a pinadasna ti gasatna iti abroad. Ket daydiay, nagin-awa ti biagda itan. Ken maysa, naistoria met ni Rudy kaniak ti kasasaadda ita. Napadakkelna kano met ti balayda. Adda metten nagatangna a talon ken adda pay lugandan. Naggasaten? Wen, nasingpet ni Rudy. Loyal ken honest iti trabahona. Uray awan ni boss, trabaho latta, saan a kas kadagiti dadduma. Nagsayaaten a tao no kasta. Wen, ay wen gayam. Ay ngem, adda man malagipko kaanakan. Ania dayta, Auntie? Ania ti panagriknam ken ni Vic? Napudno ngata kenka nga agnanayon? Ha? Ammom, kasla saankayo a match iti tunggal maysa. Ania ti kayatyo a sawen, Auntie? Napursigika a mangpatan-ay iti biagyo. Ngem ti kaayan-ayatmo ket kontenton sa metten iti kasdiay a biagna. Ha? No koma ta padasenna met ti agaplikar para abroad. Ania koma met ti i-apply-na? Ket awan met naturposna a kurso, Auntie. Yun lang. Dayta ti rigatna no pagadalendaka ket saanmo met nga ipasnget. Saanko a namnamaen a madanonka ditoy balayyo. Wen, nasapakami ngamin a nagawid ta awan met stock-mi. Kasta kadi? Aglutoaka, ditoyka a mangrabii. O, sige. Tapno makapaginnistoriata. Ngem agurayka man. Agat-arakka manen? Nakatagaykami laeng bassit. Paginanaan ken pagpaimas iti kaan. Saanmo koma a kanayonen ti aginum iti arak. Amangan no makaalaka iti sakitmo. Saannak a pagdanagan. Ammok a saluadan ti salun-atko. Sige, nasayaat no kasta. Ngem amangan no inton awanakon ditoy, minalem met a mabartekkan. Saan. Saluadam koma ta salun-atmo. Amangan no agsakitka iti kaiinummo iti arak. Nangruna no awanakto. Awan pagdanagam. No adda la koma mabalin ket saankan nga umadayo. Kas iti kinunak, dakdakkel ti sueldo idiay abroad. Ken mabiit laeng ti makaurnong. Dinak met ngarud matulongan unay. Ta mano met laeng ti sueldom, in-inummo pay ti dadduma. Saanka nga agdanag. Igaedko met ti agtrabaho, ket ikarigatak ti makaurnong. Sapay la koma. Ngem panagkitak kenka ita, ita nga addaak pay laeng ditoy, kasla agduaduaak no makaurnongka. Ania? Kasano no awanakton a mangpatpatigmaan kenka kanayon? Amangan no ultimo agpaay kenka ket awan payen. Amangan no saankanto payen a mangan ta awan ti ikaanmo. Gapu ta maibarkadamto aminen a sueldom. Panagkunam kadi ket agnanayon ti relasionyo ken Vic? Ha? Kasanon no bayat ti kaaddam iti adayo ket agbirok iti kasukatmo? Auntie. Ken makabirokka met idiay papananta. Mapanak agtrabaho, Auntie. Saan ket a mapan agsapul iti asawa. Wen, kasta ti kunam ita. Ngem narabak ti panawen ken gundaway, Gemma. Saanmo a maibaga ti pasamak a kunada. Sabagay, ngem nabayagkami nga agayan-ayat ken ni Vic, Auntie. Awan panggepko a mangsukat kenkuana. Kasanon no isut' mangisukat kenka kabayatan ti kaawanmo? Ay, adda kenkuana daytan, Auntie. Oh, ni Rudy. Hello, Rudy, iho. Hello, Auntie. Wen, Auntie lattan ti awagko kadakayo ta ka-batch-yo met ni Mamak. Adda kenka, a? Ay, ngem bumaketak no awagannak iti Auntie. Ania? Joke lang. Awan aniamanna. Kayatko ngamin a nasingsingedtayo tunggal maysa, Auntie. Ay, wen, iho. Awan danag. Talaga met a bumaketakon. Saan nga iti dayta. Ngem kasla addaak laeng iti asideg ni Mamak no kaduakayo, ken awagankayo iti auntie. Sige, awan parikut iti dayta. Amangan no ibagam pay ketdi nga agpapaubingak wenno feeling young. Okay, Auntie. Wen gayam, nakaawagak ta ipakaammok kadakayo nga approve aminen ti papeles ni Gemma. Agraman ticketsyo a dua. Ay, kasta kadi. Mapankayo laengen iti agency a nangilakadak iti travelyo. Ken isuda metten ti mangipagna idiay embassy. Mayat a. Aggiddankayon, Auntie. Ipatulodmi metten ti plane ticketyo, ket ag-flightkayton inton umay a lawas. Oh, nagbiiten. Talaga a nabiit, Auntie. Ta adda agur-uray nga employeryo ditoy. Agyamanak, Rudy, iho. Wen, Auntie. O, sige ngaruden. See you soon. Bye. Bye. Ay. Ipakaammok ken ni Gemma daytoy. Maragsakan la ketdi. Wow! Nagbiiten, Auntie! Ay, wen. Kasla kaano laeng idi panangalak iti passportko, a. Ita ag-flighttayon. Imbaga ngarud ni Rudy a kasapulandata la unayen. Oh, kasta kadi. Nangruna ket overdue ti bakasionko iti makalawas. Kinadkaduaannak met ngamin a nangipagna kadagiti kasapulak. Wen, ta dayta met ti order ni boss. Kasla ang-angaw la idi damo. Isu nga agpakadakan iti kaayan-ayatmo. Saanen a malapdan ti adayo. Saanen a maibabawi, saanen a malapdan, Vic. No ipalubos ti Apo, ag-flightkamin inton umay a lawas. Maysa a rason no apay a kayatko ti umadayo, ket tapno naan-anay a maiwagsakko ti nasaem a napasamak iti biagko. Ti napasamak a trahedia kadagiti nagannak kaniak. Ammok a maiwagsakmo ti amin iti panaglabas ti aldaw. Ammok, ngem saan a kas karina dayta. Isu a kayatko ti umadayo. Bareng nalaklaka ti pannakalipatko iti amin. Gemma. Pulos a diak namnamaen a mapasamak ti kasdiay kadakuada. Adu ti rigrigatda a nangikalikagum a makapagturposak. Inkarik kadakuada no makapagturposak, saandanton nga agrigat a mapadasandanto metten ti agbiag a nagin-awa. Ngem ania't napasamak? Agpayso, nakaturposak. Natungpalko ti karik kadakuada. Ngem awan pay makatawen manipud nakastrekak iti trabaho. Kasdiay metten ti napagtengda. Gemma, tunggal banag ket naikeddeng. Ngem apay nga isuda pay ti nakapasamakan ti kasdiay? Nakaam-amas a trahedia nga isu't nakatayanda. Narigat nga awaten ti kinapudno, Vic. Ket kas nakunak, bareng no iti yaadayok ditoy, maiwagsakkonto met laeng ti saem a nagumok iti barukongko. Ala, no dayta ti ammom a makapalag-an iti riknam. Isu nga aganuska koma pay laeng, ha? Aganusta. Ken agbalinta koma a napudno iti tunggal maysa. Nagrigaten ti mangiliwliwag iti panaginnadayomi ken Gemma. Kasla diak maibturan ti agmaymaysa. Mister Pogi, mabalin kadi ti makitable? Ha? Okupado ngamin amin a lamisaan. Sure. Sige. Agyamanak. Anyway, siak ni Charmy. Oh. Siak met ni Vic. Nice meeting you. Likewise. Agmaymaysaka met. Wen, pagpalpalabasak laeng iti oras. Oh, I see. Can I join you to drink? Awan met kaduak eh. Yes, sure. Why not? No adda met mangipungot kaniak. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Kasano no umay ditoy ti girlfriend mo ket pagselosannak? Ania? Anyway, awan met dakes nga ar-aramidenta. Saan kadi? Awan panggapuanna a mangapa kaniak no kas pangarigan. Nagpintasen. Okay. Tapno saanmo a kunaan, siakon ti ag-order. Waiter, dua man a round ti serbesa ditoy. Aginninumka? Awan man. Apay, saan kadi a mabalin ti uminum ti kas kaniak? Ha? Naamo ti rupak, ngem nalaingak nga uminum iti arak. Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nakainumak pay ita ngem saanak a makaturog a dagus. Saan a sumina ti panunotko daydiay a babai. Naglaylo. Naamo ti rupana. Ngem saanmo a pagarupan a nalaing uminum. Ngem napintas. Natubtubay ti pammakina. Nabayog met ti barukong. Ken bagayna ti medio a tiddog ken nakaribban a buokna. Agraman pay ti ulila a kallidna. Ania ngata ti kayat a sawen ti saanna a pannakaisina ti panunotko? Ken kasla nga adda nakakitkita kenkuana. Saanko la nga malagip. Ngem no saanak nga agbiddut, maysa a parambak wenno birthday party. Italekko ti balaymi kenka, Vic. Saanmo koma baybay-an. Mabalin met ti agnaed ditoy no kayatmo. Kasta ti aramidek, saanka nga agdanag. Agyamanak. Ta kas iti planok, apaman a makaurnongak, pa-renovate-ko, pabaruek dagiti dadduma ken narukopen a pasetna. Adda kenka? Kayatko a nalagdanto a pagnaedanta agraman dagiti agbalinto nga annakta. Wow, ha? Kakailalaam koma. Ipategmo. Ta daytoy ket maysa kadagiti nabatbati a pakalaglagipak kadagiti nagannak kaniak. Ammok dayta, ket saanka nga agdanag. Amin a napateg kenka ket napateg met kaniak. Agyamanak no kasta. Adda kadin schedule ti flight-yo? Awan pay. Ngem iti umay a lawasen. O, sige. Pangaasim, Vic. Oh, ania dayta? Saankanto koma nga isangsangpet ditoy iti sabali a babai, a. Ania? Ay, sus! Ania koma gapu a mangisangpetak? Ken asino koma met ti isangpetko ket agmaymaysaka a babai iti biagko. Agyamanak no kasta. Ta no isukatnakto, saanko nga ammo no ania met ti pagbanagan ti biagko. Siguro, awanton serbi kaniak ti agbiag, ket tarigagayakton ti sumurot kadagiti nagannak kaniak. Ammom, dayawek wenno bilibak iti kinasayaat ni Gemma. Mannakaawat ken natalek kenka. Isu a saanmo koma a dadaelen dayta. Ammok, Tatang, anian. Saan a gapu ta awanton ditoy ket no ania la ditan ti ar-aramidem. Ni kadi Charmy, agbalin kadi a sulisog kaniak? Oy! Ah? Napaulimekka? Kua, Tatang. Pampanunotek laeng no ania ti mapasamak iti panaginnadayomi. Amangan no makasarak idiay ni Gemma iti kasukatko. Panagkitak ken Gemma ket saan a kas kadagiti dadduma nga adda am-ampangna. Tatang. Fuera de los buenos, ngem adda dagiti babbai dita nga isuda payen ti mangipakita iti panaggustoda iti lallaki. Naka-ready kayon, Auntie? Wen, Rudy, iho. Okay. Siakto ti mangsabat kadakayo idiay airport. Wow. Adda pay sundomi. Natural, Auntie. Ay, nagsayaaten. Kinapudno nga uray ti apartment a pagnaedanyo ken Gemma nakasagana. Kompleto. Fully furnished. Ania? Umakarkayo iti apartment. Diay komportablekayo ken Gemma. Agyamanak, Rudy Barok. Awan aniaman, Auntie. O sige ngarud, Auntie. Agan-anadkayo, ha? Bon voyage. See you. Bye. Bye. Ay, apay ngata a kastoy ti marikriknak? Makariknaak iti gagar a makakita iti personal ken Gemma. Ita la a nakariknaak iti kastoy iti maysa a babai. Diak pay nakita iti personal. Ngem, naatrakakon kenkuana. Napartak ti pannakaasikaso ti papelesda no kasta. Wen, Tatang. Isu nga ag-flight tanin inton Sabado. Ita ta awanen ni Gemma a mangbagbaga kenka, maaramidmo aminen a kayatmo, nangruna iti panagbartekmo. Ania kano nga? Nay, pudno met ti ibagbagak. Ngem saanka nga agbiddut nga agaramid iti saanto a magustuan ti kaayan-ayatmo. Ta nalaka laeng ti panangisinana kenka. Ay-ayatennak ni Gemma, Tatang. Nabayagen nga agayan-ayatkami. Ngem saankami pay a naaddaan iti nadagsen a parikut. Ket nasayaat laeng, a. Oh, daytoy ti ibagak kenka, Vic. Ha? Annadam ta aramidmo. Ta amangan no iti panagtarigagaymo iti sangasalup ket sangakaban ti mapukawmo. Ania? Nasingpet ni Gemma, ket ammok a pagwadan nga asawa. Nakaready-kan para iti flight, a? Wen, Auntie, nakasagana aminen. Adda natulagak a mangitulod kadata idiay airport. Nasayaat ngarud no kasta. Nakapagpakadakayon ken ni Vic? Wen, Auntie, nagsaritakaminen idi immay. Ay, nasayaat no kasta. Kinasaritak nga isu pay laeng ti mangkita iti balaymi. Ay, wen a, narigat no awan mangkitkita ken aggigian, ta nabiit kano a madadael. Kayatna met ti agyan idiay. Ngem, adda inyunay-unayko kenkuana. Ania dayta? A saan koma a mangisangsangpet iti sabali a babai idiay. Ania? Hello, Mister Pogi. Ah? Uy! Sika met ngay. Mister Pogi talaga? Ay, saanmo kadi a kayat? Agtugawka, Shermy. Ket tangkayennak. Ha? Addan sa ramrambakan. Saan a rambakan? Oh, ania ngarud? Dimo kunaan a nabastedka? Kasla kastan. Ta pinanawannak ti kaynayatko. Ha? Kasdiay? Oh, apay, napananna ni Gemma? Ha? Am-ammom ni Gemma? Ket wen. Addakami laeng iti sabali a purok. Ngem, kasla nakitkitakan. Ngem saanko a malagip no sadino ken kaano. Uray siak, naam-ammokan iti maysa a birthday party. Ngem, nabayagen daydi. Ah? Ay, kunakon ket. Ken, napanak idiay siudad. Sangsangpetko laeng idi napan a bulan. Isu met la gayam a kasta unay ti pudaw ken lapsatmo. Ta naggapuka gayam idiay siudad. Wen, ngem, makauma met idiay. Kasta kadi. Oh, ania ti kayatmo nga inumen? Serbesa laeng. Ah, sige, sige. Kaduaennak ngarud tapno adda ganas ti uminum. Welcome to Dubai, Gemma. Thank you. Patiek a magustuam ditoy, Gemma, kaanakan. Pudno dayta, Gemma. Wen gayam, agmeriendatayo pay sakbay nga agbiahetayo. Rudy, kumusta ti bossmo? Nasayaat met, Auntie. Segseggaannakayo unayen. Unayen, mailiw la unayen kaniak. Pudno dayta. Crush-nakayon sa met ni boss. Ay, ania? Ay, ania met ti ibagbagam met, Rudy? Nalakayan a baro ni boss, Auntie. Ket nabaketankayo met a balasang. O, di agbagaykayo. Ania? Daytoy ti apartmentyo, ha? Dua ti kamana, kompleto. Adda TV, ref, paglutuan, ken dadduma pay a kasapulan iti kusina. Ah, talaga met a kinumpletom, Rudy. Fully furnished a talaga. Talaga a kasta ditoy. Ken nasayaat ni boss, basta nasayaatka met kenkuana. Ay, thank you, Rudy Barok. Awan aniaman, Auntie. Ay, inton bigat gayam, masapul nga ag-report kan Gemma. Wen, sir. Anianta, sir? Rudy kunam lattan. Agpadatayo la nga empleado. Ti kunam ketdi, humble kamin ni Rudy, Gemma. Ken nasingpet. Nasingpet no nakaturog, Auntie. Singpet kiteb. Ay, pudno met ti ibagbagak. O, apay, Gemma, saanka met a matimtimek? Kua. Wenno, mailiwkan iti napanawam idiay lugaryo? Saan met. Ngem, awan ammok nga ibaga. Ngamin, diak namnamaen a kastoy ti sangpet. Oh, aniat makunam, Gemma? Awan, Auntie. Bilibak iti kinaasikasuda iti empleadoda. Kasta ni boss. Ay, manmano ti kakasta nga amo, Auntie. Wen, isu nga nagasattayo nga empleado iti daytoy a kompania. No kontento ti empleado, sigurado a nasayaat met ti serbisio wenno trabahoda. Ay, wen a. Awan makuna ti empleado. No ania ti adda iti kontrata, tungtungpalen ti management. Nagsayaat no kasta. Ay, ngem adda latta dagiti managgundaway. Gapu ta natalek dagiti amodan, gundawayanda wenno abusuendan. Nasayaat met, ta napiakay a nakadanon dita. Wen, ket nagpintas pay ti apartment a pagnaedanmi ken Auntie Mila. Nagsayaaten no kasta. Kompleto! Adda amin a kasapulanmi agingga iti kusina. Nagasatkayo ta nakatumbongkayo iti nasayaat nga amo. Wen ngarud, pudno ti kinuna ni Auntie idi addakami pay laeng dita. Ken adukami a Pilipino nga empleado. Ah, kasta kadi? Uray ti katalek ni boss, Pinoy met laeng, ni Rudy. Adda kaduayo a lalaki? Adda, siempre. Ngem sabali met ti apartmentda. Agiinnadayokami. Addada iti bangir a kalye. Ah, kasta kadi. Ken nalaka laeng ti trabahok iti opisina ta filing clerk laeng ti intedda a trabaho. O, di nasayaat no kasta. O sige, baliwantanto ti agsarita. Rummuarkami kano nga ag-grocery ken Auntie. Bye. Bye. No pudno nga adda Pinoy a kakaduada iti opisina, amangan no armenda ni Gemma. Ket nasayaat a no nakatumpong iti nasayaat nga amo, adu ket ti maipadpadamag a ballasubas nga amo. Wen, Tatang. Isu a sika met ditoy, agtrabahoka, agurnongka, tapno adda mai-share mo iti gastusenyonto para iti kasaryo. Ngem adda naibagana kaniak a kasla sabali ti mapay kaniak a rikna. Ania dayta? Aduda kano a Pinoy a kaduada idiay. Oh, ania koma no adda kaduada a lallaki? Kasano no makursunadaanda ni Gemma ket armenda? Isu daytan ti imbagak kenka. Ngem, saan, Tatang. Saanko nga ipalubos a maagawda ni Gemma kaniak. Kada ngarud maaramidam no makiasawa bilang idiay. Awanmon, basolmo no apay nga immadayo ni Gemma. Basolko nga? Ta idi adda ditoy, ibagbagana nga agsapulka iti trabaho. Ngem inyaleng-alengmo met. Nagbirokak met iti trabaho. Nagbirok. Kas ita, adda trabahok iti kontrata ni engineer. Wen a, ngem koma, idi pay laeng nga impakitam a maanusam iti aniaman a kita ti trabaho. Diak ano. Ala, idawdawatmo a sapay la koma ta saannaka nga isukat ni Gemma. Nasayaat ti boss-tayo. Naan-anay ti suportada kadagiti kasapulan. Wen, addan 6 a tawenko ditoy. Ket saanakon nga agbirok iti sabali nga employer. Sapay koma ta agbayagak met ditoy. No maaramidmo ketdi amin a kayatda, ken maaramidmo a husto ti trabahom, agbayagka. Talaga, kayatko ti makaurnong, Auntie. Kayatko a matungpal ti arapaapko. Matungpal, basta agsingsingpetka, kunak manen. Ay, ngem, Wen, Auntie, aramidek amin a kabaelak a mangaramid kadagiti naited a trabaho. Ay, wen gayam, kumusta met ti kaayan-ayatmo? Awan met parikut. Ken mano nga aldaw a saankami a naginnawag. Amangan met no sabalin ti ar-aramidenna. Ha? Ay, dayta ti rigatna ita. Amangan no sabali met ti ar-aramidenen ti kaayan-ayatmo. Auntie! Kitaem a, amangan no sabalin ti ar-aramidenna ket sikanto ti kakaasi iti udina. Apay ngata a diak makontak ni Vic? Ultimo ti Messenger, saan a naka-online. Ay, saan a sumina iti panunotko ti naibaga ni Auntie. Saan nga agbiddut nga agaramid iti madi. Sapay koma ta dinak ipaayan iti pagsakitan ti nakem. Ta no kasta ti aramidenna, diak la ammo no ania met ti aramidek. Ay-ayatek man. Nasakit man ti nakemko no agsinakami. Maibturak met ngata. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saanmo a makontak ni Vic? Wen, Auntie. Ti Messenger ken CP number na, diak makontak. Kaano pay? Amangan no busy iti trabahona. Naimbag laeng a no kasta. Wenno, adda metten sabali nga ar-aramidenna. Ha? Diak man ammo. Narigat ti kastoy. Nangruna ket awan sabali a maawagam idiay. Wen ngarud, Auntie. Ti amana, awan kadi ti cellphone-na? Awan sa met. Kasano ngaruden? Urayek latta nga ag-online ti Messenger-na. Ngala, awan met ngata ti dakes a gapuna a saanmo a makontak. Saan nga isu ti mangburibor kenka. Auntie. No bilang ta isukatnakanto, ania ngarud ti mabalin? Sumapulka met iti sabali a. Kasta laeng dayta. Auntie. Tuta, saankayo met a nagkasar. Ania diay nadamagko? Sika, Vic? Ania manen? Ay sus! Saanka man nga agloko-loko. Saan a gapu ta awan ditoy ti kaayan-ayatmo. Ket ania la ditan a kalokuan ti ar-aramidem? Adda aya met? Ay sus! Adda kano kakuykuyogmo a taga-sabali a purok? Mannano koma? Ne? Dakes aya ti makikuyog iti babai. Nangruna no napintas. Salbagka. Irabakko lang, Tatang. Ania aya? Basolyo met laeng, a. Naglokokan! Ania met ti basolko dita? Ngamin, naganak ni Nanang iti guapo. Pogi. Langgong! Saanmo man nga alaen iti rabrabak ti ibagbagak sika. Saankan a makabirok iti kas ken Gemma. Ania? Saan dakes? Uray ket awan met ni Gemma ditoy. Dinanto maammuan, ta sabali a kakuykuyogko. Kaano ngata nga agpaw-it, adda pangi-date-ko ken ni Shermy? Ania ket a naggasatakon no matagikuak ti kinapunggana? Sus! Abakko pay ti nangabak iti lottery, a. Dua tawen nga awan ni Shermy. No kasta, agasem dayta a kapaut a panagibtur iti iliw. No kasta ngarud, masapul nga adda pangibaw-ingak iti imatangko kabayatan nga awan. Hello, Gemma. Oh, kumusta ti trabaho? Okay lang met, sir. Wow! Sir a talaga? Siempre. Addatayo ditoy opisina. Ken sika ti superiorko. Okay, okay. Ngem no addata iti ruar, Rudy lattan. Okay. Wen gayam, kumusta met ti pamiliam a napanawam idiay lugartayo? Kumusta metten? Mabalin kadi, saanta a pagsaritaan dayta. Maysa dayta a rason no apay nga immayak ditoy nakaad-adayo a lugar tapno makailiwliwagak. Ah? Sorry, ha? Nakasaan ngamin ti napagtengda. Ulilen a demmeng ni Gemma. Natay iti aksidente dagiti nagannak kenkuana. Kasta gayam? Agmaymaysa nga anak. Awan sabali a kabagianna idiay no saan a dakami. Ken kasinsinko daydi nanangna. Nasaem. Nabayagen a napasamak daydiay. Ngem saanna a mailiwliwag. Kaasi met ngarud no kasta. Awan kadin kaayan-ayatna? Adda, ngem dayta ti parikutna ita. Agdua lawasen a dina makontak. Oh, apay met? Saanko nga ammo. Immay ditoy tapno agurnong iti gastosenda nga agkasar, ken para iti bangonenda a pamilia. Apay nga isu ti agurnong, Auntie? Apay, awan kadi trabaho ti kaayan-ayatna? Pasaray adda, ngem kaaduanna kano nga awan. Oo. Wen, maawatakon, Auntie. Imbag ketdin kunam, saan nga immannugot iti singasing ti lalaki nga agkasarda nga umuna. Nga uray mayor laeng wenno hues. Ngem binalakadak a narigat dayta. Amangan no ibusennanto laeng iti bisiona ti ipaw-itna. Mabalin, Auntie. Kasta gayam ti pakasaritaan ti biag ni Gemma. Ngem nakitak, nasingpet, Auntie. Wen, awan makunak kenkuana. Uray bugbugtong nga anak, saan a napanuynuyan. Nay, asino ngata met dayta? Ha? Naimbag nga orasyo, Tata. Kasta met. Apay, asinoka? Ken ania ti masapulmo? Adda kadi ni Vic? Ay, awan ditoy. Saanko nga ammo no asino ti kaduana ken sadino ti nagturturonganna. Amangan no napan man nangisukmon. Kasta kadi? Oh, dimmagasak iti balay da Gemma, ta adda nakaibaga kaniak a pasaray maturog kano idiay, ngem awan met. Ania? Day, apay, Basang, ania ti ibagam ken Vic aya? Adda koma pangawisak kenkuana, Tata. Adda ngamin dar-ayak a birthday party. Ket awan kaduak. Ay, amangan no makadanon dayta iti kaayan-ayatna, ket puon pay ti ririda, saanen? Ay, sus! Saanda pay met nga agasawa. Ken adda iti adayo, Tata. Dina maited ti ragsak ni Victor a maipaayko. Ania? Sige, Tata. Panawankayo pay. Ay. Salbag. Delikado daytoy. Madi. Madi. Imbag ta addakan. Apay manen aya? Naggapuam? Sinarak koma ti maysa a barkadak. Adda ibagbagana a trabaho. Saanko met a nadanon idiay balayda. Nagkitakayo iti daydiay nga ampang, ha? Ampang? Wen! Asino? Ay, saanko a dinamag ti naganna. Ay, ay sus, Maria Kusina. Kurangna laeng a makitam ti langit iti suotna. Nay, asino ti ibagbagayo? Saanko ngarud a dinamag ti naganna. Amangan met no ni Shermy. Siguro, a. Balballaaganka, sika, Vic, a. Oo, apay manen? Saanko a kayat daydiay a babai. Ta tigtignayna laengen ket saan a mapagtalkan. Ania? Saanmo man a paglukualukuan. Ta amangan no maigayonggayonka kenkuana, ket saankan a makaalut-ot pay, loko. Ania dagita nga ibagbagayo, Tatang? Saannak man a katawaan, salbagka. Pudno ti ibagbagak. No daydiay ti maasawam, pangpangngaasim a pangpangngaasim, saanmo nga isangsangpet ditoy balay. Maawatam? Ania? Mariknak ti iliwko ken ni Gemma. Daytoy ti rigatna ita a kunakon. Ne. Ni Shermy daytoy, a. Hello? Vic, sadino ti ayanmo? Addaak ditoy balay da Gemma. Apay aya? Umayak dita. Ania? Sulisog talaga daytoy, a. Hello? Addaka pay dita? Wen, wen, wen. Adda laeng napateg nga ibagak kenka. Ti ibagam ditoy, a? Personal ti kayatko. Amangan no adda makakita kenka iti aymo ditoy. Sus! Ania koma? Awan met dita ni Gemma? Sige, sige. Ita kadin? Wen, sige. See you. Bye. Ania ngata met ti ibagana? Ay, siak ti madanagan. No makadanon ken Gemma daytoy, kasano payen? Ay, saan a mabagbagaan ni Vic. Ay, sus, kalaklakayan daya. Naibayagak la nagbakasyon idiay anda kabagisko. No ania la ditan ti ar-aramiden diay putotmo? Ne, apay a kasta ti kunam? Kasla adda basolko? Nay, dimo la ket nabagbagaanen. Aho, kasla dimo am-ammo diay anakmo, Dalen. Sigud met a saan a dumdumngeg iti sao. Kasano no maammuan ni Gemma ti kalokuan nga ar-aramidenna? Amangan no isinanan. Makaammo ditan, a. Asino ngarud ti mapabasol no saan nga isu met laeng? Ay, sus, mangibabainen ni Vic. Rumrummuar la ngaruden a mananggundaway iti panagayan-ayatda ken ni Gemma. Sa kasta ti aramidenna ita? Dayta ngarud ket, nagasat ketdi a, ta kinayat ni Gemma nga uray baliudong ti loko. Ay, dayta ngarud ket, baliudong a napeklan diay anakta. Ket masdaawak, ta napateg latta met ken ni Gemma. Agasem, nag-abroad tapno makaurnong laeng iti pagkasarda kano. Oh. Baliktad ngarud. Ay. Isu ketdin a babai ti agpingpinget nga agurnong. Isut' usarenda nga agkasar. Ay, isu a nagasaten diay anakta. Isut' kagasatanen, Dalen. Ay, talaga, a. Ngem bagbagaam, ha? Narigaten no makaaramid iti ad-adda a pakaibabainan. Nangitugotak iti pagsanguanta, Vic. Daytay paboritom nga inumen daytoy. Anian, anian? Anian? Ania ti kunam nga anian? Toy kadi arak? Saan. Unay ket ta nagpudaw dagiti legsmo. Oh, dagitoy gayam legs ko ti kitkitaem. Dagitoy ti asset ko tapno ammom. Oh. Amangan no dimo maawatan diay kunak nga asset. Kua. Maawatak met, a. Saan a gapu ta saanak a nakalpas iti kurso. Ket pagarupem a saanko a maawatan ti ibagbagam. Rabrabakenka laeng. Agpasugnodkan sa pay. Ania diay kunam nga ibagam? Daydiay? Kayatka ngamin. Ania? Naalas a panunotan. Bay-am man. Kayatka. Kua. Ania kayatnak? Dika man agbalin a kunak. Ti nasayaat, agtagayta. Naimas toy ginatangko a pulotanta. Tagaymo. Thank you. Mabiit laeng a. Kargaak pay toy basok. Toast. Oh, di toast. Oh, pulutan. Saan a bale, uray mangantan iti pulutan. Saanta a pagsasarunot ti tagayta. Ta amangan no malabsanta. Diak kayat ti mabartek. Kua. Apay a nagitugotka iti arak? Tapno adda pagsanguanta. Saggaysata pay iti tagay. Uray agpulutantanto laengen. Mayat no agpabara la ti pidit-pidit ti panaginum. Ta no mabartektan, awan serbi ti yumayko ditoyen. Kailimon sa met diay boyfriend mo? Isu nga immayka ditoy ayanko? Don't say bad words. Ne, apay a bad words? Dimo kuna bad word a denggen ti maipapan idiay boyfriend mo? Bad words a talaga. Gapu ta insinakon. Kasta? Sika ti kayatko, Vic. Ne, ne, ne. Sharmi, inarakopnak metten. Dimo ibaga, dimo kayat ti panangarakopko kenka. Ania ket ta diak kayaten? Ay na, naglamuiten ti bagim a maidekket kaniak. Umayka ngaruden. Oops! Dinak iguyod, ah. Ay, papananta pay laeng ngay. Iti kuartomi. Iti kuarto ni Gemma. Umayka. Dumaw-awag iti cellphone ko, ah. Ha? Ni Gemma? Sino dita umaw-awag? Apay dimo sungbatan? Awan, awan. Bay-ak dita, aguma. Sumardengto no dina mauray ti sungbatko. Sino ngamin dayta nga umaw-awag? Ay, kua, tay man nakautangak. Agsingir la ketdi. Diak mamati a nakautangam dayta umaw-awag. Mamatika kadi. Saanak nga agul-ulbod. Nagsardengen. Siak koma gayam ti nangsungbat, ania? Imbagak la ngaruden nga agsingsingir daydiay. Kayatmo a sika ti makangngeg ti bassawang daydiay nga agpa-5-6? Ania? Adda inutangmo iti lending? Ay, kua, adda ngem mabiten a mabayadan daydiay. Di la ngamin makatutor nga agsingir. Salbag daydiay a kolektor. Umawag manen. Siakon ti mangsungbat. Saan? Saan? Ni Gemma dayta umaw-awag. Oo? O di nasayaat no isu, ta ibagak a saanmo a kayat. Saan? Dayta ti dimo ar-aramiden. Sige. Naisut kunam. Ay, maturogta pay ngarud. Nagmayat ti maturog ditoy matrimonial bed. Kama dagiti dadakkel ni Gemma daytoy. Master's bedroom. Isunto kano ti kamami inton agasawakami. Data met ti agkamkama. Nasayaat, bumangonkan. Saan a mabalin nga umianka ditoy. Ania? Rabiin? Papanawannak ketdin? No apay a naturogta pay la ngamin. Agawidka koma ditayen. Saanak nga agawid. Umianak ditoyen. Ania? Saan a mabalin. Saorka. Ita ta nalpasannakon, pagawidennak nga uray rabrabii. Ngem, Kitaek man no pagawidennak pay laeng. Ay, saanak a makaangas. Ania kansa? Ay, inarusibsibnak. Oo. Ania? Pagawidennak pay? Saanen. Umianka ngaruden. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga Ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ti kayat a sawen ti naidanon kaniak? Nga adda napan a babai iti balay da Gemma? Ket adda met idiay ni Vic. Ay, sinalbag! Agingga ita, saan pay nga immay ditoy ni Vic. Kayatna a sawen, addada pay laeng idiay. Ay, makangngeg iti sao kaniak daydiay a lalaki. Nakababain! Kasano no makadanon daytoy ken Gemma? Nagbiiten a nagbaliw ni Vic no bilang, Auntie. Talaga a kasta ti tao, Gemma. Ngem saan a dayta ti mangdadael iti biagmo no bilang. Adu ti mas nasaysayaat ken maikari kenka no bilang. Ania koma ti maalam kenkuana no kunam nga awan natalged a trabahona? Kayatmo a sika ti mangbiag iti pamiliayo? Auntie. Saanka nga up-upayen wenno ublagen, ngem agpanunotka koma. Agpraktikalka. Ken saan laeng a dayta. Saanka koma nga agbalin a maag. A sika pay ti agragut la unay nga agurnong iti gastusenyon nga agkasar. Naimbag koma no duakayo. Ken maysa, lalaki ti ad-adda nga akinresponsibilidad iti dayta. Mabiit laeng. Adda awagko manipud idiay Pilipinas. Ni met Auntie Olga. Sungbatak laeng biit. Apay a naaramid ni Vic ti kasdiay, Auntie? Agtignaykan. Masapul a pumanaw idiay balayyo ni Vic. Awan karbenganna nga agnaed idiay. Ngem saanko a maukontak. Kasaritata ni Auntie Olga. Ta mapanna kasarita ni Lakay Ponso nga ama ni Vic. Ta iserradan ti balaymo. Alaenda ken Vic ti tulbek. Wen, Auntie. Inton addan idiay ni Auntie Olga nga ayan ni Lakay Ponso, awaganta manen ket kasaritam ti lakay. Wen, Auntie. Saan a mabalin ti kasta nga inaramidna. Idiay pay ti nangiyawidanna iti babai ken nagaramidanda iti saan a nasayaat idinto ta kaayan-ayatmo. Ania kadi ti napasamak, Auntie? Apay a nagsangsangit ni Gemma? Linuko ti boyfriend-na. Ania? Esus, kaano laeng nga adda ditoy Dubai ni Gemma? Nagaramid a dagus iti kalokuan ti loko. Ti dakesna, mismo nga iti balay da Gemma a pinabantayanna iti daydiay a lalaki ti nangisangpetanna iti babai. Ania? Bastos a talaga. Sairo. Depressed ni Gemma. Kasaritak ni boss. Ta uray ag-leave pay laeng. Sige man, barok. Ay na, sangit a sangit. Nagadu ket a sairo a taon, Auntie. Urnosenmi bassit daytoy. Inawagakon ti kabsatko idiay. Isuda a mismo ti mapan makisarita iti ama ni Vic. Ikandadodan ti balay da Gemma, ket da Antina Olga laengen ti mangaywan. Sadino ti nagturogam ta itaka laeng, Charme? Ballogka nga talaga. Idiay langit, Tatang. Ania? Kua, naturogak iti sidong ti lalaki nga ay-ayatek. Ha? Sige, Tatang. Kayatko pay ti maturog. Ngem mag-showerak pay nga umuna. Sinalbag! Asino a lalaki ti ibagbagam? Ni Vic, Tatang. Ania? Aniat kaddayo ditoy balay da Gemma, Tatang? Ayan ti tulbek ti balayda? Ha? Ha? Yegmo! Itedmo kaniak. Ken alaem aminen a badbadom dita, ket iyawidmo idiay balay. Ne, ania ti kayat a sawen daytoy? Damagem pay laeng! Saanmon nga urayen nga umay dagiti barangay officials wenno ni Kapitan. Ania? No dika ket duldog, langgong, pinagbalinmo ketdin a hotel ti balay ti kaayan-ayatmo, loko. Saankan nga agrason pay dita. Agtignaykan, sakbay a sumangpet da Olga nga anti ni Gemma. Ania? Nakadanon metten ken Gemma ti ar-aramidem. Isu nga awanmon, bek, no dika ket ulaw a mamimpinsan. No kasta, ammo ni Gemma ti amin? Kunakto met ngamin kenka, loko. Ti ammom, awan makaidanon kenkuana. Nalipatam nga adda pay kabagianna ditoy, a? Kababain ti inaramid diay anakmo, baket. Asino ngamin aya daydiay a babai? Taga-sabali a purok, a. Immayen iti naminsan ditoy idi awanka. Ket natiampangen. Ania? Ket imparupanna kaniak a saanda kano pay met nga agasawa da Vic ken Gemma. Ay, Jesus Maria Joseph. Ken adda kano iti adayo ni Gemma, ket saanna a maipaay ti ragsak a kasapulan ni Vic nga isu laeng ti makaipaay. Ay, ampang nga talaga. Ay, wen, isu a daydiay. Napannan indanon ti salbag. Ania, nakontakmon? Saan pay, Auntie. Bay-amon. Lipatemon. Pagan-anom ti lalaki a kasdiay. Nakatallikudka laeng iti apagbiit, insukatnakan. Ni Vic ti damo nga ayatko, Auntie. Maawatanka. Ngem apay a nagbanag a kastoy? Adda sabali a plano ti Apo kenka. Inlisinaka iti pakaisagmakam. Ta no nagasawakayon, ket kasta ti mapasamak, ad-adda a daksanggasatka. Auntie. Agyamanka ketdi. Ta naammoam a dagus ti kinataona, sakbay a nailaw-anka kenkuana. Naimbag ketdi, ta saanka a nakikallaysa kenkuana, nga uray huwes wenno mayor laeng, sakbay nga immayta ditoy Dubai. Awan rumbeng a paglidayam, honey. Addaak ditoy. Ngem, nagbasolak ken ni Charmy. So what? Saankayo pay met nga agasawa? Kua, Charmy. Saanka nga agdanag. Siak ti mangpunas iti leddaangmo. Ken saanka nga agdanag. Tangay pinapanawdakan idiay balay ti ex-mo. Ditoykan balay nga agnaed. Ania? Ken agkasartan iti mabiit nga uray mayor laeng. Kasar, kunam? Wen. Apay a napamulagatka? Kua. Dimo kunaen nga kalpasan dagiti napasamak kadata, ket dinak pay laeng ikallaysa? Charmy. Ay-ayatenka, Vic. Ket no tallikudannak, agbekkelak. Ania? Agdennakayo a di pay nagkasar? Wen, Tatang. Ngem agkasarkamin ken Mayor. Sinalbagka nga ubing. Kastaka laka ti pampanunotam? Ay-ayatek ni Vic, Tatang. Ti ket lakam nga agsukat ti nobio? Ania koma ngarud? Adda man kinadennam idiay siudad, ngem ania ngay? Insinak ngarud, ta dina maited ti kayatko a klase ti panagbiag. Ket daydiay nga Vic? Ammok a maitedna, ta agmaymaysa nga anak. Ket adda met ammok a tawidenna kadagiti nagannak kenkuana. Ngem awan trabahona. Agtrabahonto a no agasawakamin. Nagkalikagumka iti sangasalup, ngem sangakaban ti napukawmo, langgong. Sermon manen a kunak. Ania't nangnaganmo? Ta tinutupam ketdin daydiay a babai, a? Nasulisogak ngarud. Sulisog nga? Loko! Ngem saanko a pagbabawian, Tatang. Aggustoak man ken ni Charmy. Isu't nangep-ep iti iliko ken Gemma. Langgong! Bay-anyon daydiay a Gemma. Uray saanko nga immaday, mabalin met. Kabaelanmi koma met ti agkasar nga uray simple laeng. Adda met da mayor wenno hues koma. Nia! Ambisiosa met ngamin. Kayatna pay laeng ti agkasar iti simbaan. Kanya ngarud isu met ti arapaapna a laman? Dula amin. Ni? Uray man ketdi amin a simbaan ti pagkasaranyo, nagsinakayto met laeng. Ala, ala, adda kenka. Ngem saanko a kayat nga isangpetmo ditoy daydiay a babai. Pangisangpetak ngarud ket ditoy met ti balayko. Adda kenka. Ngem saanmonto a lagidawen no saan a nasayaat ti pannakilangenmi kenkuana. Amangan no saan met a husto ti imbagam iti anakmo a saan a ayawid ditoy diay babai inton agasawadan. Ala, isangpetna no isangpetna. Ngem saanko a maikari a nasayaat ti pannakilangenko kenkuana. Ania ket ngamin ta di la ketdi nakapagteptepel wenno nalabanan a kunana dayta a sulisog? Kalokoan? Oh. Talaga met a naggartemanna met daydiay nga ampang. Ta kasano, kas iti nakunak, kurangna laengen a makitam ti langit iti kasdiay idi nga itsurana. Kumustakan, Gemma? Okay laeng. Oh, okay laeng kunam, ngem mailadawak iti langam a nalidayka. Apay ngamin a kastoy? Apay ngamin a kastoy ti paspasarek? Kasdiay la ngaruden ti nagbanagan dagiti dadakkelko. Kastoy met ti pagbanagan ti inayatko iti awan kaasingna. Saanka nga agdanag. Addaak ditoy. Addaak ditoy a nakasagana a mangandingay kenka. Rudy. Saanka a kayat a gundawayan. Gapu ta aglaklak-amka iti laddaang. Ngem nakasaganaak a mangandingay kenka. Agsipud ta nagbalinkan a napateg kaniak. Saanmo a sayangen ti pannakapukaw ti gambang no ti kasukatna ket maysa a balitok. Ania? Ibagak kenka ti pudno. Ay-ayatenka, Gemma. Ngem saanka nga agdanag. Saanko a namnamaen ti sungbatmo a pakaragsakak. Ta ammok, sisusugat pay laeng ta pusom. Ngem no maikariak, palubosannak koma a mangagas iti dayta sugat babaen ti napudno a panagayatko kenka. Saanka nga agdanag. Uray no kaano a mapukaw ti saem iti barukongmo, inton awanen ti saem. Saanakon a masdaaw no nagpudno kenka ni Rudy, Gemma, anak. Ta idi pay laeng, madlaw met nga adda panaggustona kenka, babaen kadagiti panagsasaona ken pannakilangenna kenka. Awan met ketdi ti makunak, Auntie. Ngem apay a kastoy ti nagbanagan ti relasionmi ken ni Vic? Dalan amin ti Apo dayta, kunak manen, tapno agbanagka iti nasayaat. Saanmo a deserve ti maluko, ta nasingpetka. Ne, adda awag ni Antim iti Messenger. Ania ngata ti ibagana? Makitam, kailalaam pay la daydiay a tao? Inkasarnan daydiay a babai? Auntie. Saan a rumbeng a pagladingitam. Maragsakanka ketdi, ta nasapsapa a naammoam ti pudno a kinataona a saan a mapagtalkan. Pulos a diak pagarupen a maaramid ni Vic kaniak ti kastoy. Nagpintas dagiti planok para kadakami. Ti rigatna, sika laeng ti nagplano. Tay kunak ngaruden, apay a sika laeng ti agurnong iti pagkasaryo? Imbes koma nga isu wenno agtinnulongkayo. Saanko a namnamaen nga ubbaw gayam ti panagayatna kaniak. Saanka nga idurduron wenno inaknakman, anak. Ngem awan dakesna no aklonem ti panagayat ni Rudy. No adda met kaimudinganna dita pusom. Tay kunada ngarud, no nasugat ta pusom babaen iti ayat, ayat met laeng ti mangagas. Sadino ngarud ti pagnaedanyo ita? Siempre, idiay balay da Vic, Tatang. Ammok, nasakit ti nakemda. Ta ti kayatda ket ti kaayan-ayatna nga adda gayam idiay abroad. Kaayan-ayatna pay met laeng. Ken maysa, adayo a napimpintasak ngem daydiay a babai. Isu a saan nga imposible a siak ti kinaykayat ni Vic. Kas nakitam met, iti laeng nanangna ti adda idi nagkasarkayo ken Apo Mayor. Bay-anyo. Adda aya maaramiden daydiay a lakay? Ania? Ken saan met nga isu ti kadennak. Ni met Vic. Diak kayat nga agbalinka laeng nga agas iti sakit ti nakem wenno sugat iti barukongko, Rudy. Gemma. Ikkannak koma iti panawen a mangiwaksi a mamimpinsan iti saem. Sige. Maawatanka. Kas iti nakunak, urayek dayta a panawen. Inton agmawmawen ti saem iti barukongmo. Agyamanak iti dayta panagayatmo. Ikarik, saankanto nga agladingit pay, Gemma. Agtalekak kenka. Ngem kas iti nakunak, ikkannak koma iti panawen a mangtingiting iti husto iti riknak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kabayatan ti kaaddak ditoy, ken nakaduak ni Rudy, nakitak ti kinasayaat ken kinasingpetna. Napakumbaba pay ken kuna ni Auntie Mila, batch-na ti mama ni Rudy. Isu pay ti nangtulong kenkuana a nakaumay ditoy Dubai idi. Nasayaatda met ngarud no kasta. Agpayso, nasakit ti nakemko iti panagsinami ken ni Vic. Ngem in-inuten a mailiwliwagko ti amin. Ta nagdakkel ti kinasayaat ni Rudy kaniak. Ania ti kinunam, lakay? Kanayonda nga agapa ken Vic ken ti manugangmo? Isut' kuna ni abalayan. Ania kano ti puon ti ririda aya? Ket ti kaawan diretso a trabaho ti anakmo, a. Ay, daytan tay kunak. Sa ket sosyal met ngamin daydiay a babai. Saan kano a makaruar no saan a naka-make-up, nakabisti? Lal-alan di anakmo a langgong. Ay, husto ka. Tay kanayonko nga ibagbaga kenkuana. Ania ngay ita? Saanen a makabirok iti kas ken ni Gemma. Wen rumbeng a pabasolem, ta sika ti nagusto iti dayta. Buisit ketdi. Makisinakon kenkuana, Tatang. Ania? Kasanon tay sikogmo? Inton maipasngayko, ibatik kadakayo. Ania? Bagtik kansan? Awan, mabagtitak, ta dakdakkel ngem bagik ti babawik. Ampangka met ngamin a kunak. No dinak koma sinulisog, saanak a naglaw-an kenka. Ania? Pudno met! Sika met ti nangdanon kaniak iti balay da Gemma idi, a. Ay, buisit ketdi! Isu a dinak pabasolen, Charmy. Uray koma no saanak a masikog, ta panawanka lattan. Ay, di uray ket ita, no kayatmo. Ha! Nadadael met ti biagko gapu kenka. Ania? Wen, ammok la a kastoy ti banagen ti amin. Uray aniat inar-aramidmo, Saanak a nagpasulisog kenka. Ta nagun-odmo ti ayat ni Gemma, Rudy. Wen, Auntie, kinapudnona, damok ti agayat. Kasta kadi? Naragsakanak ta naikariak kenkuana, Auntie. No ammo ti babai ti agpili iti lalaki, piliennaka. Ammok ti nagtaudam a pamilia. Agyamanak, Auntie. Isu a kinasaritak ni Gemma. Lipatennan daydiay a lalaki a nangloko kenkuana. Ket masapul nga iwarasna ti panagkitana. Ta patiek nga adda pay masarakanna a nasaysayaat ngem isu. Ken ad-adda a maikari iti napudno nga ayatna. Tinulongandak gayam? Saanko ngamin a kayat a maulit ti pannakapasakitna. Wen, Auntie. Saanna a deserve ti malokloko ken agladingit. Amusta agingga ita, saanna pay laeng a mailiwliwag ti napasamak kadagiti nagannak kenkuana. Ay, awan pampabasolem a, ta isu met ti kinayatmo ti kasdiay, anakko. Binalbalakadandaka met. Kasta unay ti panangbalbalakad ni tatangmo kenka, ngem saanmo met nga impangpangag. Saanko a namnamaen ngamin a kastoy ti pagbanagan ti amin, Nanang. Awan umuna a babawi. Duksak siguro daytoy. Ta saanko a natakderan ti karik ken Gemma. He, la ketdi a. Ti dakesna, nagkasarkami ken Charmy. Uray kayatko ti agsubli, no mapakawannak koma pay ni Gemma, awanen. Narigaten a mapasamak pay. Naal-alam daytan. Unay ti kastoy. Nakalukat ti balay da Gemma. Ti kabsat ni Manang Mila daydiay. Ket adda kakaduada nga agdaldalus. Ken kasla matartarimaan ti balay. Umasidegak man. Apay, sumangpet kadin ni Gemma? Wen nga agpayso. Agdua tawen gayamen sipud napan idiay Dubai. Nabartekka manen, anakko. Kastaka kadi lattan? Ania koma pay, Nan? Adda kadi pay serserbi ti biagko aya ti kunayo met? Ay, unay ti kasta a lagak. Nagkuttongka payen. Awan met laengen serserbi ti biag kaniak. Nangruna ket sumangpet kanon da Gemma ken ti nobiona. Ay, wen. Adda nasao kaniak ni Olga a kabsat da Mila. Husto met la ngarud ti nangngegko a saritaan dagiti agis-estimar idiay balayda. Wen, nagbalikbayanda kano ket agkasarda. Saandanto met nga agsubli idiay abroad. Apay a kastoy ti nagbanagan ti amin, Nanang? Ay, sika laeng ti makasungbat iti dayta, anak. Saanmo ngamin nga inilala ti relasionyo. Ania ita ti nagbambanagan diay anakta, lakay? Wen ngarud. Ngem maron rumbeng a pabasolenna no di ti bagina. Naibagak kenkuana daytan. Ket, ay, maas-asianak. Uray kaasiam, ngem dina met kaasian ti bagina. Wen gayam. Kasano tay anak ni Charmy? Ibatina kano ti agsubli idiay siudad? Ibatina kadagiti nagannak kenkuana. Kasano no ibatina ken ni Vic? Ania ngay ti banagento, ubing? No ibatina ken ni Vic, ket kasdiay metten ti mapaspasamak iti anakmo. Ay, binagbagaakon, ngem desperado la unayen ni Vic. Kaykayatnan sa pay ketdin ti matay. Kinamag dayta. Asino koma ti akimbasol iti kasta nagbanaganna? Isu met laeng a. Ay, pudno gayam, a, simmangpetkan, balasangko. Wen, Tata. Ay, agkasarkan sa met kanon. Wen. Ay, nasayaat. Kablaawanka, Gemma, balasangko. Agyamanak, Tata. Ay, sorry. Adda ngamin napanan da Rudy ken ti kaanakak. Yam-ammok koma kadakayo. Ay, ket koma, a. Sorry a, Tata. Saankami a nagkatuloyan iti anakyo. Ay, awan rumbeng, ikiddawam iti sorry a ta ti anakmi ti nagbasol kenka, Gemma. Tata. Ay, no ammom la koma ti panangbabalawko iti anakmi. Nalabit. Naituding a saan a dakami ti agkagasat, Tata. Ita, ania ngay ti nagbambanagan ti biagna? Abakna payen ti agbagtit no makitam iti kalsada. Agbarbartek lattan ti ar-aramidenna. Nagkuttongen ken binaybay-annan ti bagina. Kasta kadi? Wen, din sa pay ket agdigdigosen. Saanen a pulos a dumngeg iti patigmaanmi a dadakkelna. Ket ayan ti asawana? Ay, awan ditoyen. Makabulan laeng kalpasan a nagpasngay, pimmanawen, immawaren. Ha? Imbatina kadagiti nagannak kenkuana ti ubing. Anian? Kaasi met ti anakda. Talaga a nakakaasi piman. Ngem pasaray, mapanmi met kitaen ta ania ngarud, awatenmi latta kas apokomi. Kasta kadi, Tata? Mangmangtedkami met iti tulong para iti ubing ta kaasi. Ay, wen, anak, kasla agbagtiten ni Vic. Ay, no makitam la siguro ti langana. Ay, kayatko a makita, Auntie. Uray kasdiay ti inaramidna, kayatko a makasarita. Saanmo kadin a kagura ti sigud a kaayan-ayatmo? Saanen, Auntie. Agyamanak pay ketdi a, ta nasapa a naammoak ti kinataona. Ay, sabagay met ketdi a. Ken, saanko koma a nasarakan ti lalaki a mangipatpateg la unay kaniak. Pudno met ketdi ti kunam. Adda napukawmo ngem napatpateg gayam ti naisukat. Agpayso dayta, Auntie. Arigna, gambang ti napukaw kaniak. Balitok met ti nabirokak a kasukatna. Ay, pudno ti kunam. Ket ita pay laeng, kunak a nagasatka pay laeng ta saanka a naglaw-an ken Vic. Wen, ket nagbalin a paset ti biagko. Napakawanko ni Vic, Auntie. Yamanak iti tulongyo, abalayan. Ay, awan aniamanna, abalayan. Uray kasdiay ti nagbanagan dagiti annaktayo a ket adda latta met pagrebbenganmi iti apokotayo ta awan met ammona iti amin a napaspasamak. Wen, abalayan. Isu nga ananusanyo la bassit a toy adda naitulongmi ania, abalayan. Wen a, abalayan. Saan a bale ta no makawaywayakami ket mangtedkaminto latta manen. Agyamanak, abalayan. Ket mabalin kadi a sublatenmi met ti apokotayo? Ay, wen, abalayan, mabalin. Ay na, nakaay-ayat ti apoko talaga. Ay, wen ngarud, baket. No makita ni Vic ti anakna, di la ngata a maay-ayo aya? Ay, saanko la nga ammo, a. Sadino man ti ayannan aya? Ay, ammok payen. Ay, wen gayam. Immay ni Olga nga anti ni Gemma. Agaw-awis. Kasta kadi? Ha? Awan met nasasao ni Gemma kaniak idi nagkitakami. Amangan no nalipatanna, a. Ngata? Ania? Mapanta? Ay, sika lattan, babainak. Ay, mapanta, a. Ta dina ket kuraen a nasakit ti nakemta iti nagbanagan ti ayan-ayatda ken ni Vic. Ay, saanko nga ammo. Makitanto no saanko a maunaan ti agbain. nangranaanka ditoy sango ti store, Vic. Mabalinka kasarita? Gemma. Apay a kasta met ti nagbanagamon? Ania koma pay ti serserbi ti biag kaniak kalpasan ti amin? Pakawanennak koma. Awan rumbeng a pagdanagam. Saanak a dakes a tao a dina ammo ti mamakawan. Agyamanak. Saantayo a tengngel dagiti paspasamak, Vic. Ladingitek no gapu iti adayok, isut' nangiduron kenka ken nangibaw-ing kenka iti sabali. Narukopak, Gemma. Aklonek. Siak ti nagbasol. Saanko a naawatan ti napintas a panggepmo iti adayom. Nagimpupukodak. Okay. Saanta a lagipen ti napalabas. Agbalinda laengen a paset ti agdama ken masakbayan. Koma, baliwam ti mangrugi. Saan a kasta, binaybay-am ti bagim. Awan sabali nga akimbasol iti nagbanagan ti amin no di sika ti kangrunaan. Ngem saan koma a dayta ti pangdadael iti biagmo. Gemma. Iti naminsan, nagbalinka a paset ti biagko. Inayatka iti awan kaaspingna. Ngem nagbanag nga awan. Ngem saanko a kayat a dakes met ti pagbanagam. Agbalinka koma a natibker, Vic. Gemma. Ken panunotem. Panunotem ti maysa pay a kangrunaan nga responsibilidadmo. Lakay ken baketen dagiti nagannak kenka. Ken adda anakyo ken Charmy. Sika ti ama. Pagrebbengam a kitaen ti pagsayaatan ti anakyo. Ta awan ammona kadagiti paspasamak. Daytoy ti kiddawko, Vic. Mapatgannak kadi? Gemma. Iti maudi a gundaway, kas pammaneknek iti pammakawanko kenka. Arakupenka. Oh, Gemma. Iti maudi a gundaway. Anian a nagsin-aw ti panagpuspusom. Nagbalinak laeng a maag. Vic! Sika kadi? Ay, ti anakko, dayag. O, nanang. Ay, naku, nanang. Naku, sino kaytayen? Pakawanendak koma kadagiti nagkamkamtodak kadakayo. Ania? Manipud dita, agbalbaliwakon. Baliwak met ti mangrugi. Bumangonak manen iti pannakaitublakko. Vic, anian? Ay, agyamanak. Agyamanak unay ken ni Gemma. Iti panagsaritami, nalawlawagan ti panunotko. Ay. Nakimbag la unay. Agpayso dayta, anakko. Ngem ania ngarud? Saan a dakayo ti nagkatuloyan. Gapu amin kaniak, nanang. Ay. Saanko a naawatan ti napintas a panggepna iti adayona. Ngem, ala, ala, agyamanak unay iti Dios ta impangagna ti karkararagko. A sapay koma ta malawlawagan met laeng ti panunotmo. Wen, nanang. Agyamanak unay iti pannakalawlawag ti panunotko. Ni Gemma ti naramat ti Dios a nanglawlawag iti nakullaapan a panunotko. Pinaiturayak iti sakit ti nakem iti nagbanagan ti biagko. Ti pannakailaw-anko ken ni Shermy. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak pagayam.